haan kanunga Dios ni Apo Isus. Dahita ti claim tinagado nga sikta. Di man madijay, mainagnagan iti nagan ni Isu Kristo iti siktada. Nga kung nada nga tao. So, tao lang nga rod ni Isu Kristo nga inagan dati siktada. Nadagsan dito kapusta kinagpaisan na dito ti issue di Tsimpo na Apostol Pablo, dito ti rason apa nga naisulat ti Hebrews, dito ti rason nga naisulat iti libro iti John. Tapno di pinsaran na iti kina Dios ni Apo Isus. Inya tinadagsan ito ingga na data. Di manon ti Arianism, hanlang nga Arianism, di manon dagiti sikta data nga hanong dang akseptaron ti kina Dios ni Apo Isus. Dati tinapansin ko. Nag-unfair gapusta iparwat dati nagadunga bersikulo may panggap ti kina tao ni Isu Kristo. Awan problema kada tayo jay. Hindi iti tidakkel nga saludsod. Apay nga handa nga kalkalon dagiti verses ken books nga mang panaknakmat ti kina Dios ni Kristo. Pilpilian da lang ti bersikulo nga ibagbagada. Pilpilian da lang dagiti bersikulo nga sarita na ti kina tao ni Kristo Jesus. Namahanda nga kitaan dagiti bersikulo nga mang panaknakmat iti kina Dios ni Apo Isus. Nag-unfair diya nga panag-interpret ti Biblia. Iti ko natin nga unfair nga panaka-interpretar iti sa ti Apo.